That's me, Erwin. Okay, now number you, girl. Working on it. 4 of us now. 1 2 1 2 1 1 1 Shabbat. Die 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 die. 1 1 1 2 1 2. Maybe we can bring it a little bit. Just a tiny bit. 1 1 2. That's great. Thank you. Mark, you're live on the screen. Good evening, everyone, and Shabbat Shalom. Welcome to our Friday night services. May I ask you, please, to mute or silence your cell phones? I'm going to start off a little differently tonight. This week's Torah portion, which is Lech Lecha, has a variety of interesting topics. They include Abram moving from Ur to another land, famine, encounter with Egyptians, kings and wars, Abram's discussions with God, name changes, covenants, the birth of a son, and the welcoming of strangers to Abraham's tent. And just as Abraham welcomes the strangers to his tent, we as a congregation can take pride in our warm welcome of newcomers and guests to our congregation. Our congregation is composed of people moving from other lands, those foreign countries such as New Jersey and New York to Florida. There are also local residents who are seeking out a congregation for the first time or wishing to make a change from a current congregation. On Tuesday, November 18th, starting at 7 p.m., Temple Sinai will be hosting an interfaith Thanksgiving service. Please make note of the date and time, and we hope that you will be able to attend and welcome members of neighboring congregations to our tent. Thank you. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריע נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתורה. נריע נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו.
לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. Please turn to page 120 for our candle lighting, and I call Dale Gary to come up and do the blessings for us over the Shabbat candles. Okay. As these Shabbat candles give light to all who behold them, so may we, by our lives, give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we in our own day be among those who kindle light. Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivan adli Shabbat. Amen. Please turn to page 122 for the Kiddush, and Kent Shir, accompanied by Judy Shoemaker And Marsha. and Marcia Weber, will be doing it with us. The heaven and the earth were finished, and all their array. On the seventh day, God finished the work that God had been doing, and God ceased on the seventh day from all the work that God had done. And God blessed the seventh day and declared it holy, because on it God ceased from all the work of creation that God had done. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Bari hadafen, Baruch Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'ratzavanu, Shabbat kadsho, v'yahava u'ratzon, v'nechiranu, zikaron l'maaseh b'reishit, ki hu yom tzeiva, le'mikroi kodesh, zecher l'tziat mitzrayim, kihanu v'chazka, v'yotanu kidashta, mikol ha'amim, v'shabbat kashecha, v'yava u'v'ratzon, v'nefratanu, baruch atah Adonai, Mekadesh Hashem. Please turn to page 124, and we're going to read responsively at the bottom of the page. May the door of this synagogue be wide enough to receive all who hunger for love, all who are lonely for friendship.
May it welcome all who have cares to unburden, things to express, hopes to nurture. May the door of this synagogue be narrow enough to shut out pettiness and pride, envy and enmity. May its threshold be no stumbling block to young or straying feet. May it be too high to admit complacency, selfishness, and harshness. May this synagogue be, for all who enter, the doorway to a richer and more meaningful life. Amen. On page 127, Judy Herman is going to lead us in a responsive reading. Shabbat Shalom, everybody. There are days when we seek things for ourselves and measure failure by what we do not gain. On Shabbat, we seek not to acquire, but to share. There are days when we exploit nature as if it were a horn of plenty that never can be exhausted. On Shabbat, we stand in wonder before the mystery of creation. There are days when we act as if we cared nothing for the rights of others. On Shabbat, we remember that justice is our duty and a better world our goal. So we embrace Shabbat, day of rest, day of wonder, day of peace. Page 128, Yadid Nefesh. ידיד נפש אב הרחמן, ידיד נפש אב הרחמן, משוך עבדך אל רצונך, משוך עבדך די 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 אל רצונך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה די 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 אל מול הדרך, ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה די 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 אל מול הדרך. Please turn to page 138 for L'Chadodi. We will do paragraphs 1, 2, 5, and we will stand facing the back for paragraph number 8. לך לך דודי לקראת לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. לה לה. לך לך דודי לקראת לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לה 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 לה. לך דודי לקראת לקראת
פני פני שבת נקבלה, לך לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לה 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 לה, לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה, לך לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לה לה לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה, לה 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 לך לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה בואי חלה, לה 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 לה, לך לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה, לך לך דודי לקראת קלה, פני פני שבת נקבלה. Please remain standing and turn to page 146 for the Baruch Hu. Yai dai dai, yai dai dai dai, yai dai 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 dai, yai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, yai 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 dai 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 dai, yai dai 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 dai. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Yai dai dai, yai dai dai dai, yai dai dai, yai dai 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 dai. Praise Adonai, to whom praise is due forever. Praise be Adonai, to whom praise is due now and forever. Please be seated. Please turn to page 148 to the Ma'ariv Arovim. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב ערבים, בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עיתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמורותיהם, ברקיע כרצונו,
בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. Amen. Please turn to page 150. Please join us. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, נהגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. Please turn to page 152, and if it's your custom, please rise for the Shema. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. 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 ברוך שם כבוד, שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ברוך שם כבוד, שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל,
Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hear, O Israel, Adonai is our God. Adonai is one. Blessed is God's glorious majesty forever and ever. You may be seated. Page 154. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Please turn to page 158. Cantor will sing Mi Chamocha with the choir, to be followed by an English reading on this prayer. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא, מלכותך ראו בניך, בוקע הים לפני משה ומרים, זה לי ענו ואמרו, אדוני ימלוך, אדוני ימלוך לעולם ועד. Who is like you, O God, among the gods that are worshipped? Who is like you, you majestic in holiness, awesome in splendor, working wonders? Your children witnessed your sovereignty. Please join in. Your children witnessed your sovereignty, the sea splitting before Moses and Miriam. This is our God, they cried. Adonai will reign forever and ever. Thus it is said, Adonai redeemed Jacob from a hand stronger than his own. Praised are you, Adonai, for redeeming Israel. Baruch atah Adonai, Yisrael.
Please turn to page 160 for the Hashkivenu. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'amidenu shomreinu shomreinu lechaim Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'amidenu shomreinu shomreinu lechaim ufros aleinu sukat shlomecha ufros aleinu sukat shlomecha ועמידנו שומרנו, שומרנו לחיים. Blessed are you, Adonai, guardian of Israel, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. Baruch atah Adonai, haporei sukkad shalom, oleinu v'al kol amo Yisrael v'al Yerushalayim. Please turn to page 162 and join the cantor and the choir with a new tune for Vishamru. The same tune as last week. ושמרו בני ישראל את השבת, את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת, שבת. שבת ויהי נפש.
אותי לעולם, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, ושמרו בני ישראל את השבת, את השבת, לעשות את השבת לדורותם, לדורותם ברית עולם. The people of Israel shall keep Shabbat, observing Shabbat throughout the ages as a covenant for all time. It is a sign for all time between me and the people of Israel. For in 6 days Adonai made heaven and earth, and on the seventh day God ceased from work and was refreshed. Please rise and turn to page 164 for the tefillah. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avoteinu ve'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה הכל אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני, מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך הסלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Please read silently to page 180 or any prayers that your heart feels.
שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. כי אתה הוא מלך אדום לכל השלום. כי אתה הוא מלך אדום לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. Page 362. I call up for carrying the Torah, Rosie Rose. For our first Aliyah, Barbara and Perry Weinthal. Our second Aliyah, Estelle Morgenstein. And our ark openers, Danny and Susan and Danny. אין כמוך באלוהים אדוני ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ושלום. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדלו לאדוני איתי ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח
ומתנשא לכל לראש על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד, על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. שבת שלום. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד, על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. השתחוו להר קודשו. Our first aliyah is for Barbara and Perry Weinthal. For our first aliyah, we read from the book of Genesis, chapter 12, where God calls Abram to leave his homeland and begin a journey of faith, a journey that will change not only his life, but the story of humanity. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. And the Lord said to Abram, go forth from your land, from your birthplace and from your father's house to the land that I will show you. ואעשיך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, והיה ברכה. I will make of you a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you shall be a blessing. ואברכה מברכך ומקלליך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. I will bless those who bless you, and the one who curses you, I will curse. And through you all the families of the earth shall be blessed. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ואברהם בן 5 שנים ו70 שנה בצאתו מחרן.
Abram went forth as the Lord has spoken to him, and Lot went with him. Abram was 75 years old when he left Haran. Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan b'tochenu, Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Our second aliyah is Estelle Morgenstein. For our second aliyah, we continue with the story of Abram and Lot. Here, Abram shows great humility and wisdom, choosing peace and family unity over conflict and pride. Baruch et Adonai hamvorach. Baruch Adonai hamvorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai hamvorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, כי אנשים אחים אנחנו. Abram said to Lot, let there be no strife between you and me, for we are brothers. הלא כל הארץ לפניך, יפרד נא מעלה עם השמאל וימנה ועם הימין והשמאליה. Is not the whole land before you? Please separate from me. If you go left, I will go right. If you go right, I will go left. וישא לוט את עיניו, וירא את כל כיכר הירדן, כי כולה משקה. Lot lifted his eyes and saw the entire plain of Jordan, that it was well watered everywhere. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, ויפרדו איש מעל אחיו. Lot chose for himself the whole plain of the Jordan, and they parted each from the other. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natal b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Tonight I want to invite you to imagine with me two little Hebrew words. Simple, beautiful, and world-changing. Lech lecha. God says to Abram, go forth for yourself, or maybe go to yourself. Either way, it's basically God saying, pack your bags, we're going on a trip. But not the kind you can book on Expedia. This one doesn't come with a map, a GPS, or even a clue where you're going. Abram is 75 years old, not exactly the age most people start over. He's settled, respected, probably has a favorite armchair. And suddenly God says, leave your land, your birthplace, your father's house. Can you imagine? It's like God telling you to sell your Delray beach house, give up your Publix and Costco membership, and head to a land that I will show you. Where exactly, God? Oh, you will know when you get there. That's faith. Not blind faith, but brave faith. And you know, sometimes we don't get the whole plan either. We just get the first step. Maybe it's starting something new. Maybe it's saying yes when every part of you wants to stay safe. Maybe it's letting go of something that no longer fits who you are becoming. We all have our lech lecha moments when we feel that quiet, stubborn voice inside saying, it's time. It's time. God promises Abram, I will make of you a great nation. I will bless you. And you would think from here it's smooth sailing, right? The man just got blessed by God himself. But what happens right after? Fear, family drama, Egypt.
He's barely unpacked and already needs a miracle. So, lesson number 2, just because God blesses you, your journey, it doesn't mean it will be easy. It means it will be worth it. Sometimes the holiest paths are the messiest ones, and that's okay. Because faith isn't about knowing everything will go right. It's about trusting that even when it doesn't, you're still exactly where you need to be. You shall be a blessing. That's the line that gets me every time. God doesn't just say, I will bless you. He says, you shall be a blessing. That's huge, because it means your life isn't only about what you get, it's about what you give. And honestly, that's where true joy lives. When you walk into a room and someone's face lights up, that's you being a blessing. When you sing or comfort or even just listen, that's you being a blessing. We don't need to be perfect. We just need to show up with heart. And sometimes the smallest act of kindness, a phone call, a smile, a song, can ripple further than we'll ever know. Here at Temple Sinai, I see Lech Lecha every single week. When someone steps up to lead a prayer for the first time, when a new member joins choir trusting that their voice matters, when we light candles, when we sing together, we are all taking that sacred step forward into the unknown together. And I'll be honest, standing here tonight, this is my own little Lechi Lach moment. Though at least I knew where I was going, thank God for Google Maps. But seriously, every time we say yes to showing up, yes to believing, yes to blessing the world in our own way, we're living Abram's story all over again. So tonight, may we each listen for that voice that calls us, not away from who we are, but toward who we are meant to become. May we find courage when life asks us to leave our comfort zone. May we trust the promise, even when we can't see the destination. And may we always, always be a blessing to others and bring more light into this world than we found when we arrived. Lechi lach to a land that I will show you. Lech lecha to a place you do not know. Lechi lach on your journey, I will bless you, and you shall be a blessing. Yes, you shall be a blessing. You shall be a blessing. Lechi lach. Lechi lach, and I shall make your name great. Lech lecha, and all shall praise your name. Lechi lach, to a place that I will show you. Lesimchat chaim, lesimchat chaim, lesimchat chaim,
Let's sing this last line one more time. לשמחת חיים, לשמחת חיים, yes, לשמחת חיים, We come to that part of the service where we come together to collectively give our prayers for healing for those members of our congregation who are in need of healing. They include Maxine Arts, Erwin Botwinick, Lynn Dutton, Alyssa Eisenman, Elaine Farber, Harvey Feingold, Lila Goldman, Fega Goodman, Helene Grebler, Mel Grebler, Aileen Grief, Joe Grief, James Hernan, Joyce Israel, Harvey Casper, Susan Kramer, Howard Lent, Donna Lopater, Larry Lopater, Harriet Meyer, Melvin Mogul, Stanley Reef, Barry Safran, Dean Savell, Carol Sklar, Sam Shapiro, Victor Siegel, Bob Silver, Joyce B. Simon, Evelyn Slapin, Sherry Spitzer, Janet Thaler, Sheldon Thaler, Mark Vogel, Zena Wagner, Barbara Weinberg, Lynn Weinstein, Perry Weinthal, Nirit Weiser, Warren Rice, Andy Dinsky, and Tony Iraxonen. Is there anybody else? Please. Lynn? Please turn to page. Oh, I'm sorry. It's okay, Mark. Judith Venetian. Please turn to page 371 for the Misha Berach prayer. שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. מי שברך אמותינו, שרה, רבקה, לאה ורחל. May the one who blessed our mothers, blessed our fathers, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, and bless us as well. Bless us with the power of your healing. Bless us with the power of your hope. May our hearts be filled with understanding and strengthened by the power of your love. Bless us with a vision for tomorrow. Help us to reach out to those in pain. May the warmth of friendship ease our sorrow. Give us courage, give us faith, show us the way. Misha berach avotenu, Misha berach imotenu. Hear our prayer, hear our prayer, hear our prayer, hear our
prayer and bless us as well. I'd like to ask Eric Adams to come over for Hagbah. Please rise as we prepare to return the Torah to the ark. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. יאי די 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 יאי די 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 יאי די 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 Turn to page 586 for Olenu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Please be seated. Before we turn to the Mourner's Kaddish, we'd like to take a moment and remember.
We remember the victims of the Tree of Life Synagogue who were killed in a senseless killing in 2018. They include Bernice and Sylvan Simon, Daniel Stein, Melvin Wax, Irving Younger, Joyce Feinberg, Richard Gottfried, Rose Mallinger, Jerry Rabinowitz, Cecil Rosenthal, and David Rosenthal. We also remember the recent death of Flo Green. We remember those who are observing Yortzeit, whose names are memorialized on a Yortzeit plaque on our walls. They include Michael Fallickman, Dr. Richard Dodds, Elizabeth K. Greenberg, Jacob Raymond, Sophie Steinberg, Leonard S. Buchhalter, Ira Saunders, Harriet Colbert, Milton M. Schultz, Edward A. Kamen, Emmanuel Gruher, Charles Mickelson, Ida Weinstock, Sarah Grauer, Dr. Jack Grespin, Annie Cohen, Al Lieb, Anna Sincamano, Margaret Kleiman Boone, Renee Martha Cohen, and Joseph Cohen. We also remember Robert Davidoff, Muriel Auerbach, Estelle Lent, Gerald Olson, Goldie Eisen, Anna Lubart, David Sokol, Frida Kamian, Sarah Rothman, Sam Landskroner, Mary Rose Gulnick, Barbara Himmelrich, Nathan Orsoff, Jack Schendelman, Joseph Weinberger, Isidore Goldstein, Alan Lish, Scott Siegel, Adrian Arm, and Harriet Silverman. Is there anyone else celebrating a Yortzeit or commemorating a Yortzeit this evening? Greg Shevin. Please turn to page 598 and rise. One more. Oh, I'm sorry. One more. My yard site. All those who died in the Holocaust, all who have died for the state of Israel, and all who have died in the service of the United States government as soldiers and sailors. Please join together on page 598 as we recite the Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך והשתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעולם מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We think of our loved ones whom death has recently taken from us, those who died at this season in years past, and those whom we have drawn into our hearts with our own. May their memories be for blessing. Amen. Please be seated. On behalf of my co-president, Betty Adams, I'd like to thank Cantor Share, our accompanist Tom, our choir, and everybody who took place in this evening's service. I want to start off by extending greetings from Rabbi Steve, who called this morning and said he's freezing in Long Island. I said it serves you right for going up there. Hi, Rabbi. Our sponsors this evening, Shabbat Torah Study,
Elaine and Norman Pollock in memory of Elaine's brother, David Sokol. Barbara Blumberg in memory of Barbara's mother, Sarah Rothman. Joyce Simon in honor of her 83rd birthday. Love Jerome, Robert, Sherry, Daniel, Marissa, Stacy, and Blake. Carol Sklar in memory of her mother, Goldie Eisen. Donations to the Roof Fund. Joyce Simon in honor of her 83rd birthday. Love Jerome, Robert, Sherry, Daniel, Marissa, Stacy, and Blake. Joyce Simon in honor of Rabbi Steve and Judy Moss, wishing them success on their New York endeavors. Shema Strelotskaya and Sima Lemberg in memory of their parents, Baruch and Luba Shmerelzon. Sima Lemberg in memory of her husband, Michael Lemberg. Shema Streletskaya and Sima Lemberg in memory of Dima Verba and Gidel Rabinovitz. To the Onig Fund, Joyce Simon in honor of her 83rd birthday. Love Jerome, Robert, Sherry, Daniel, Marissa, Stacy, and Blake. Susan and Danny Kaplan in honor of Susan's birthday. Happy birthday, Susan. To the Security Fund, Susan and Danny Kaplan in honor of Susan's birthday. As we've all heard this week, our thoughts are with the people of Jamaica who have suffered in the worst hurricane to ever hit the island. The loss of life is something that is difficult to wrap our thoughts around. The people of that country are suffering in ways that are unimaginable. In the back, there's a listing of key Jewish organizations involved in providing aid to the residents that can be found on the corner. Please pick up a copy, and if you so wish, to make a donation to one of those organizations. And our tzedakah this evening is going to support the people of Jamaica at this time of need. Please pick up a pink pamphlet. The only things I would like to mention: tomorrow morning, our services are at 10:30. If you haven't, now's a very good time to make reservations for Spanish River Concert. Sherry and Harvey are here this evening and will be more than happy to help you select your tickets. If you're coming to the temple, please, we are still collecting food for the food pantry. The boxes are in the lobby. On Sunday, November 9th, is bingo breakfast time, the first of the season. Pick up a flyer tonight, and you can hand in your money, and you will get the best rate. On Sunday, November 16th, we have Sundays at Sinai, and they will have a very special speaker. Our own Cantor Shear will be talking and share her journey of life from Army brat to Temple treasure. And as I mentioned earlier, the Thanksgiving service, the Interfaith Thanksgiving service, on Tuesday, November 18th, here at 7 o'clock. The guest remarks will be from Delray Beach Police Chief Darrell Hunter. Thank you all for coming as we conclude our service with Oseh Shalom. Oseh Shalom במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. ויאמרו amen. Cantor will give us a closing benediction. I will give it to you in Hebrew.
אני מברכת אתכם לסוף שבוע נעים וסוף שבוע טוב על כולכם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. בתיאבון. שבת שלום.